Ахмет Жұбанов атындағы республикалық қазақ мамандандырылған музыка мектеп-интернаты оқушыларының Қазақстанның болашақ жұлдыздары атты концертіне қош келдіңіздер. Добрый вечер, уважаемые слушатели! Добро пожаловать на вечер фортепианной музыки учащихся Республиканской казахской специализированной музыкальной школы-интернат имени Ахмета Жұбанова. Халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, 5-ші республикалық жас орындаушылар конкурсының 2-ші орын иегері Диара Мусимов, ұстазы Душанова Шолпан Мусимовна. Лауреат республиканских и международных конкурсов Мусимов Диар, педагог Душанова Шолпан Мусимовна. Йозеф Калин, соната ми-мажор, первая часть.
республикалық орындаушылар конкурсының гран-при иегері Санжар Али Көппаев, ұстазы Ботагөз Айқалқаева. Лауреат республиканских и международных конкурсов Санжар Али Көппаев, педагог Айқалқаева Ботагөз. Мариса В. «Игра воды».
Thank you.
республикалық конкурстардың лауреаты. Бесінші республикалық жас орындаушылар конкурсының бірінші орын иегері Бекзат Рахымов, ұстазы Құсайын Алтай Қарпақұлы. Лауреат республиканских и международных конкурсов Бекзат Рахымов. Педагог Құсайын Алтай Қарпақұлы. Thank you.
deja transcendente etude. Fanilor! Квартира Фигаро. Цивильский цирюльный папирос.
халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, Yamaha Music халықаралық пианистер фестивалінің жеңімпазы Абдахмет Оразбан, ұстазы Құсайынов Алтай Қарпықұлы, лауреат республиканских и международных конкурсов Абдахмет Оразбан, педагог Құсайынов Алтай Қарпықұлы. Сергей Рахманин, «Сердце». Шекспирных «Сон в летнюю ночь», комедия «Снаша слова». Thank you.